Mai hiú tá PJ Sonny ag tógáil sosbeag agus tá Damien Milan an stáit an eisle roinnt ceáil a haint dúin agus an chéad domíthar eile atá agan as annachú drummer snáb a gundaid létruma chuirgí fáilte rih Anna Crossley le bhardal. Tá Anna ag freastal an Gaelscoil in sin níl si ag dosa ach le bliain an nuas tá anspéisiigh í fásta san nachlaíocht agus cosa le go leor daoine eiciisiúh aniu dólam si a chud stepannaí ó a dtuine níochain. Maithú Anna. An chéad domíthar eile inis